Matthew sut Kipana Thupha bung 4. Satan in Jesu alhep patep. Chang 1. Hichun Jesu Diabol lhep patep a um dingin gamthip a lhagao puitouvin aumtan ahi. Chang 2. Chuin ni 40 le jan 40 an angol a aum jouvin agil akel tan ahi. Chang 3. Chuin apatep pa chu ahenga ahungin ajah a, Nangma Pathen chapa nahile, hiche song ho hi changlha asohna dingin thupen, ati. Chang 4. Ahin aman adonbut in, Mihem changlhah jenga hinglou ding ahi. Pathen kamsunga kona thupot chengsea bou hing ding ahi. Hitichun akisune, ati. Chang 5. Chuphat in Diabol in ama chu khopi theng lama apuijin, Pathen houin tingvum a chun adensah in ajah a. Chang 6. Pathen chapa nahile nangma kilelha jengin. Ijeh inem itile aman nangma chungchanga avantil ho thupen tin, amahon akhut uva nadop dingu ahi. Achuti loule songa nakeng kisuhkhan nate, tin akisune, ati. Chang 7. Jesun ajah a, Pakai na Pathen patep hih in, hiti jong hin akisune, ati. Diabol in ama molsang tah chunga apui kit in, vannoi leiset gam le aloupina jouse jong avetsah in, chuin ama jah a, Chang 9. Nakhut boh a nalhuh a, chibai neiboh a ahile, hichengse hi penge, atin ahi. Chang 10. Chutah in Jesun ajah a, Chemangin Satan, ijeh inem itile hitin akisune, Pakai na Pathen chu chibai boh inlang, ama jeng bou houvin akiti, ati. 11. Chuphat in Diabol in ama adalha tai. Chuin veuvin, vantil ho ahungun, ama chu ahung janle tauvin ahi. Jesun Galilee gama Pathen na atoh pan. 12. Chuin John aman tauve ti ajah phat in Galilee gam lama achen. 13. Chuin Nazareth adalhan, Zebulun le Naphtali gamkai sunga dil len panga Capernaum khoa achen agachengin ahi. 14. Isaiah themgaovin asei, Zebulun le Naphtali gam, dil len lam, chule Jordan gal langkhat gam kol, chidang namdangte Galilee muthim lah a touho chun vah loupi tah amu tauve. 16. Chule thina gam le alima touho chu achung uva kho avah tai, ati chu guilhenna dinga chuti ahitai. 17. Hiche laiya pat chun Jesun thu ahil lhanglen, Nalungheijun, vangam anaitai, ati. Jesun ngaman pasal li akou. 18. Chujouvin ama Galilee dil len panga avahle petnin Peter kiti Simon le anaopa Andrew dil lena len ase lhon amun, amani chu ngaman mi ahi lhone. 19. Chuin aman amani jah a, Kanung hin jui lhonin, keiman nangni miman len semin sem lhon inge, ati. 20. Chuin amanin alen adal lhonin anung ajui pai jing lhon tai. 21. Chujouvin ama chu koma kon chun ache paijin, ahile midang ucha ni ma Zebedee chapa Jacob le anaopa John apau Zebedee toh kong sunga alen u ana khui phat u amun, amani ma chu akouvin ahi. 22. Chuin amanin chupet tah chun akong le apa lhon adal lhonin ama nung ajui pai jing lhon tai. Jesun mihonpi nasatah dia na atoh. 23. Chuin Jesu Galilee gam sesea avahlen akikhopnau in tina thu ahil len, gamsung kipana thupha ahil lhanglen, miho ahivei jouseu chule adamlou jouse adamsah tan ahi. 24. Hichun Syria gama amin akithangin, thilhavop, abuhthi, langthi, ima hivei chom chom veiya anat thoh lal jouse ahenga ahin puijun, aman amaho chu aboldam soh keijin ahi. 25. Chuin Galilee, Decapolis, Jerusalem, chule Judea gam kon le Jordan gal langkhat lama konin mihon tamtah in anung ajuitan ahi.